Bunuh junang eta. Hop, wah terus Syria kawer abir nyanyi. Rek nyanyi. Uijing. Ya, abi jadi kawer. Apa nganten? Ah, betul nanya. Si ibu tinggal lah. Ya. Ayo carikan wae. Itu sekali cenah. Baju buka. Lamun abi beli gerek saha nu rek nahan? Sok. Abi lamun muda ka wewe. Sanak nahan. Bodoh abi mah. Hebat. Sok atuh jadi abi disarkan ku ibu. Kayak sekedap bu. Lepatnya nak nada. Abi namanya nak kasbon. Nya.